"Ya Rasul, saya kan mau masuk surga. Kira-kira aga kira-kira wedding pega ulle tamaro? Engka ga laleng?" Kan Nabitta, "Jadilah orang yang baik." Iyaro. Ancaji to madecekko. Pada tu biasa nasihat-nasihatna to matoatta. Iya. Appidecekko, Nak. Ancaji to madecekko. Ternyata Rasul juga itu adalah pesan Rasulullah kepada seorang sahabat. Jadilah orang yang baik, ancaji to madecekko. Makkeda de ro sahabat, "Ya Rasul, pokoknya cara wisseng aleku, makkeda madeceng, Nak. Kalau saya menilai diri saya, kan makkeda ka to makessing kaya, tapi kan de wisseng. Mana saya, kalau saya nilai diriku, pasti saya bilang saya orang baik. Ya. Tapi apakah itu betul saya baik atau tidak? Menurut saya, saya orang baik. Tapi de wisseng apakah Allah menilai saya baik atau tidak." Aga napau Nabitta. Kada, "Kuloko missengi alemu to makessing, tatanai bali bolamu." Harus tatanai bali bolamu. Karena jangan sampai kadang-kadang kita seperti itu. Ada biasa di antara kita, atau mungkin ada saudara kita, atau mungkin tetangga kampung kita, atau mungkin ada yang pernah kita kenal. Pas sempajang ni, matinulu na masiji e. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Qad qala Allah Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbikkeng maneng, guru-guru kami semua. Papa malebbikkeng iya engka pada hadir ri wettu mabbarakka. Alhamdulillah wa syukurillah. Patarakkasi pemeng tanra sukkuru kamarajata lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Naukka ri lalenna iya wettu mabbarakka, alhamdulillah. Nasagenangasiki Puang Allah Ta'ala atitta. Natapa engka hadere lalenna wettuewe, meskipun iyaro bosi-bosiwi. Akan tetapi, nasaba teppe'ta ri Puang Allah Ta'ala, engkaki iyaro makkatte-kattewi, bahkan tidak memperdulikan hujan, hanya sekedar untuk duduk di tempat ini, lellungi, sappai rio rennunna Puang Allah Ta'ala. Salawat dan taslim kita kirimkan kepada baginda Nabiullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang biasa kita sebut sebagai manusia terbaik yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk pada pitamanekki laleng alesungetta. Ya. Engka tu matu atanna Puang Allah Ta'ala de nisseng alesungenna. Ya. Makanya Nabi datang untuk kita supaya iyaro nabaja-bajaki laleng, nato maccue ri monrinna, nato salama ri wado linota, makkutoparo matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Iyaro rupa tauwe pada dasarna ciddimi tujuanna. Iyanaritu melo manekki salama. Melo manekki salama. Makanya di dalam setiap doa-doa kita itu, tikka tu cappa'na parellu doatta makkada, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah dan wa qina azabannar." Jadi, iye maneng ro impianna tassiddi tau melo i salama. Ya. Oleh karena itu, narekko meloki salama seperti apa yang kita harapkan, maka jadilah orang yang bisa introspeksi diri, muhasabah diri, tafaressa-faressa aleta. Ya. Jangan kita hanya sibuk memeriksa orang lain. Jangan kita hanya sibuk menilai orang lain. Tapi de nisseng nilai aleta, padahal nanti de nataniki Puang Allah Ta'ala makkada maga iyaro. Tapi makkada maga ko, maga mokko iko. Ya. Maka sibukkanlah diri kita menilai kita diri sendiri, makkada maga na iya. Kira-kira kalau Allah Subhanahu wa Ta'ala tiba saatnya, nolli na, kira-kira saya bagaimana ini? Ya. Dettoga mega sangkutakku padakku rupa tau. Karena itu yang menjadi ukuran, tomatoakki. Karena setiap manusia nanti akan ditimbang amalannya. Dan itu biasa kita dengar. Makkada engka matti iyaro pada ditimbang mana amalatta. Ya. Makanya ini to mateppe'e sebenarnya liwe rennutta ku ramalangi. Magai padisseng aleta makkada mega sije dosa, dosa aku kawa ye. Makanya datang Ramadan liwe rennutta. Kenapa? Mappahaki makkada iyaro Ramadan ada namanya syahrul maghfirah, uleng addampeng. Ye kune wettutta ini patabbolo-bolo ye matatta melo addampeng Puang Allah Ta'ala supaya matti iyaro dosa-dosata maringengi. Ya. Ya. Makanya introspeksi diri kita. Seddi sahabat. Dia bertanya kepada Rasul, "Ya Rasul, saya kamu masuk surga. Kira-kira, aga kira-kira wedding pega ulle tamaro? Engka ga laleng?" Karena Nabitta, jadilah orang yang baik. Ya, ancaji to madecekko. Pada tu biasa nasihat-nasihatna to matoatta. Ya, appidecekko nak, ancaji to madecekko. Ternyata Rasul juga itu adalah pesan Rasulullah kepada seorang sahabat. Jadilah orang yang baik, ancaji to madecekko. Makkeda iyaro sahabat, "Ya Rasul, pokoknya cara wisseng aleku, makkeda madeceng na. Kalau saya menilai diri saya, kan makkeda ka to makessing kaya, tapi kan de wisseng. Mana saya, kalau saya nilai diriku, pasti saya bilang saya orang baik. Ya. Tapi apakah itu betul saya baik atau tidak? Menurut saya, saya orang baik. Tapi de nisseng apakah Allah menilai saya baik atau tidak. Aga napau Nabitta. Kada kuloko missengi alemu to makessing, tatanai bali bolamu. Harus tatanai bali bolamu. Karena jangan sampai kadang-kadang kita seperti itu. Ada biasa di antara kita, atau mungkin ada saudara kita, atau mungkin tetangga kampung kita, atau mungkin ada yang pernah kita kenal. Pas sempajang ni, matinulu na masiji e. Akan tetapi, degaga siddi mani bali bolana de masih cocok. Kadang kan makkoro to. Karena mungkin prinsipna makkedai, de urusu'ko. Yang penting ya lo ka massempajang. Padahal agama kita, yasengnge to madeceng, engka fa iyaro istilahna saksi makkeda to madeceng to matuar. Pajekkamani di miasa leta to madeceng, padahal penilaian orang lain degaga. Karena kenapa? Kita tidak pernah apa namanya, peduli kepada orang lain. Aleta bawang. Ya. Mestinya sebagai orang yang baik, ya, semadeceng aleta, ya. Khairun nas anfa'u linnas. Sebaik-baik manusia, kata Nabi, adalah orang yang paling banyak memberikan manfaat. Mabbali bola ki sabatta lo maneng me mabbali bola. Wih, kessipa mo ya, aku mabbali bola, baik. Kessipa. Nampaki ita makkada-adanna je bawa, makessi metto ko makkada-ada. Itu minimal itu, akkada-adatta ri padatta rupa tau. Cara bicara kita itu harus kita kontrol baik-baik. Ye ku engka lifo naseng tomatoatta, timba-timbangi yolo. Pakata tu tolong kano pe nafo na baunna. Dene nalo timba apakah orang tersinggung atau tidak. Ya. Apakah orang akan merasa dilecehkan atau tidak? Nafo bawammi ria. Ya. Nah, ini nih. Jadi, jadilah orang yang memberikan manfaat bagi orang sekitar kita. Nah, itulah maknanya Nabi mengatakan bahwa coba tanya tetanggamu. Ya, ku makessingi makkeda tetanggamu, semua tetangga mengatakan itu kessing tongeng tu ya. Itu kessing tongeng itu. Ya, jadi engkana modalatta tama suruga. Ya, engkana modalatta tama suruga. Tinggal yang kita cari adalah kuncinya. Pakana engkana modalatta. Goncinna meni bawang, pa engkana je tawata ini. Ya. Mau masuk surga, tinggal kuncinya kita cari. Aga goncinna suruga, ya sempajang. Sempajatta. Tapakessingenni bawang sempajatta. Tapi sebenarnya itu ku makessiwe sempajanna tu tauwe. Tidak mungkin bersikap seperti itu tadi. Ya. Yekko kita mampu memaknai salat kita dengan baik, apa yang tercantum di dalam salat itu. Nasaba itu lalenna sempajatta matoaki, agguru ko tu, agguru loppo ko tu. Bagaimana kita bermasyarakat? Ku lalenna sempajangnge tidak boleh membeda-bedakan, makkeda, "Weh, de nulu dikuttatto ko kutu massempajang." Umpamanya terlambat ki idi. Engkana to kuro, apa di liol tapi yakka tawe de limonri kan. Monroki aku hi. Apa anu ka iya, apa aku ka, apa aku ka. Ndak boleh seperti itu kan dalam salat. Ya ku lambat ki, ku toni tu monriolo. Eh? Ku massempajang de na wedding anu. Apa maknanya itu? Bahwa apa kiade, iya. Artinya apa? Bagaimana kita bisa memberikan penilaian kepada orang, jangan kita merasa benar sendiri. Ya. Baik sendiri. Ya. Merasa paling besar. Ya, kurapa tauwe, kucengngi pendapatna yang ale tappa mojjo. Padahal salai masiji e. Ah, nasero pendapatna ya anu, yang kelingan atau ma dega sekolah nero. Padahal kita tidak boleh menilai seperti itu. Kapan ada nilai-nilai seperti itu, merasa angkuh dengan apa yang kita miliki, nah, mammula itu menre itu abangkakangnge. Ya, ku menre di rabangkakangnge, ini bahaya. Asa makkedai agamata makkeda, de nulle bau suruga tu to engka simata, engka ku lalenna atinna setetes satu kesombongan di dalam dirinya. Ini bahaya. Kenapa? Ini sifatnya makhluk pertama yang dilaknat oleh Allah ini. Niga iyaro? Azazil. Magi Azazil ro? Azazil itu adalah nama terbaik pada saat itu. Azazil itu artinya orang yang istimewa. Makhluk yang istimewa. Siapa itu Azazil? Ya, iyanaro matu mantaji iblis. Itu asal tonga-tonganna itu Azazil itu, Azazil dilantik mani mantaji iblis. Apa yang dimiliki Azazil? Itu Azazil itu ahli ibadah. Ya ku sujudna ku Puang Allah Ta'ala dega, namu malaikat macidi-cidi to. Ya, iye. Ilmunya, paddissengenna, wah, luar biasa. Dia adalah ahli ilmu. Itu Azazil. Karena ahli ibadahnya lah ini, ahli ilmunya lah ini, ahli sujudnya ini adalah Azazil ini, sehingga diberi penghormatan oleh Allah hidup bersama dengan malaikat. Satu-satunya makhluk yang beda penciptaannya. Lengngi alena, jenis lain, pole apie, bergaul dengan makhluk yang diciptakan dari cahaya. Satu-satunya. Kenapa? Dimuliakan. Nasaba sininna iyaro tingkatanna langi sudah beribadah kepada Allah itu ribuan tahun setiap tingkatan kita langit itu. Nah, tapi magi pale tiba-tiba Azazil ini dilaknat oleh Allah. Ciddimi bawang. Deni sama pakkiade. Iya. Degaga pakkiade'na ku Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Ketika diperintahkan oleh Allah, "Judu li Adama fasajadu." Pada sujud ko ku Adam. Hormatilah Adam. Fasajadu. Pada sujud manenni ro anggotana laingnge. Malaikat-malaikat sujud manenni. Illa, sangadinna illa Azazil, illa Iblis. Aro? Alena dia dolo. Kenapa? Nenrekengngi abangkaka makkeda, "Wah, mana kalau ka sujud koro." Mannessa-nessai iya makhluk istimewa ka. Mannessa-nessai iya makessing ancajingekku, pole ka ri api. Alena matuna, pole ri tana, makebbottopa. Pole ri tana lotongngi. Jadi memang kalau masalah penciptaan memang malebbi. Tapi apa kata Allah? Azazil, jangan lihat Adamnya. Itaka iya suroko. Ya. Tapi naenrekenni abangkaka kada namu. Nah, jadi dede ga pakkiade'na Azazil. Sehingga Allah melaknat dia, nasaba mabangkangngi, nenrekengngi abangkakeng natinna deni sama pakkiade, sehingga diganti namanya oleh Allah Iblis, yaitu makhluk pembangkang. Aro. Ipattai iko lete ini pole suruga, yang tadinya dia ahli surga, nalesu-lesu suruga, pangonranna suruga, pada akhirnya dicungkil dari surga. Agaro mage mabangka miro. Idi ahli ibadah ni ga. Matandani padissengetta. Mannessani ahli surga ki. Dega mannessa pa. Yo. Sedangkan Azazil ahli surga, ahli ibadah, ahli ilmu, dicukke Puang Allah Ta'ala. Gara-gara mage mabangkang, masombongi, angku, dan segala macam. Makanya ini kita harus hati-hati. Ya. Termasuk sebenarnya itu perlu hati-hati itu, kita ini yang punya ilmu. Dia punya ilmu agama yang tinggi, umpamanya dia alumni Mesir, alumni apa, Arab Saudi, dan segala macam. Ketika masuk di Indonesia, nangga ente mana nih? Kayak pesantren kampung nih. Nah, sehingga merasa benar sendiri. Ai, agi ko. Ini juga bahaya, Pak. Jangan sampai karena penilaian kita seperti itu, justru kita merasa, ya, hanya, apa, ada kesombongan di dalam diri kita dengan ilmu yang kita miliki. Kalau begitu, apa bedanya kita dengan Azazil tadi? Ya, apalagi hari ini kan sering terjadi, ya, nalo mamoli tawede, dega, sadis sih. Ya, ro mamoli, kada, aku, de mitu gadimu, de molo, anu, ya, ro, de lo mamoli, dasa bid'ah. Waseng, ya, jangan ti mappangewang. Jangan ti mappangewang ero. Kenapa? Guru-guru kita masing-masing punya dalil. Nasaba pada-pada meto melo retta, sama-sama ji jalan yang kita mau. Iyaro de nalo, iyaro mammoli e, iyaro de nalo mammoli aga nasaba metoki, de tolo tama neraka. Jadi meto tama neraka. Iya tosi ro mammoli nasaba idi loki tama suruga. Itu yang pada-pada mau. Tujuan kita sama. Nah, lalu siapa yang salah? Taro. Siapa yang salah kalau begini? Pada acce ni, acce di gurutta. Ka pada le mana gurutta? Pada lona ku tommo mana makkeda engka poji dagingnge, engka to poji bale. Ya, pada anre ni anreta, aja mucalai ko makkeda, "Majai tu dagingnge." Nanu ki, de wedding pakkanre dagingnge. To tauwe. Sama dengan ini, kada majama, de turun. Jadi, yang penting ada kita punya dalil masing-masing, ya silakan jalan. Tidak usah saling mencela, merasa paling benar. Kenapa? Yakketori iyaro justru itu membuat kita sombong dan ada kesombongan di dalam diri kita. Intinya makkeda gurutta, yekku de pole mulle pegoi ajjana. Iyaro iko mammoli e, umpamana ajjana mucela ero mammoli. Iyaro de nammoli, ajjana mucela ero mammoli e. Pada ipajokkan gurutta, inaro de makkeda, silakan introspeksi diri sendiri. Ajjana tinile tauwe. Jangan sampai kita sibuk menilai orang lain, justru kan alata de toba makessing. Ini namanya muhasabah diri. Yang kedua, tomatoakki, yang namanya muhasabah diri, engngeragara ero atasalatta maddioloe. Pak de tu kata mapaccing. To? Engngeragara, kada, dakka meni makkeda, alam kembali ke dosata wattutta malolo. Pak, umur 6 meni 12 taung umpamana pertama sije, iyaro umur 20 ta tegero. Tegero. Engngerang-ngerang jadi pasti ku to kada wae. Macego-cego ka biasa ya, ya anu. Ya. Saya pernah seperti itu tuh, Bapak Ibu sekalian. Saya kasih contoh. Saya dulu itu ketika sekolah di Sengkang itu, ya karena kalangan remaja ya, ini kasih anak MTS ero, biasa toki macego-cego. Kumagai, kumaggoloki, kumaggoloki ro. Engkana tu kasi pabbalu, aga koro, pabbalu cindolo, es cindolo koro wiring lapangangnge. Iko madekkani, larini koro menungi, ya biasa malewe-lewe de wajai. Magi, Pak, ya, de to nisseng mas. Ah, Jawa to. De to nisseng ya, gata. Bahkan ada yang paling parah teman saya itu, de kan aja tapi melo pasessu. Melo pasessu. Wah. Jadi selalu itu saya lakukan itu asal magola de ga gratis. Di apa jadi selama masuk cara mega kita. Ku lari di lapangan, di sini aja. Tak mega di. Nah, itu dia, ya lo to kesempatan ya ku mega ni to, jokka ni melo to. Nah, gitu. Baik, ternyata itu saya setelah ada kalangan remaja. Setelah ne'na menre'na aliyah, wah, pengaji ni gurutta, nah, membahas tentang mengambil hak orang lain. Nah, iya'na barasa, Pak, kada naseng muanre anunna tauwe de melo, musti matu natuntu'ku. Bah, makkeda ka. Pak, wengngeranni iyaro ka, ya, mappaku ka biasa. Nah, tentu saya tahu belajar pada saat itu, wah, saya merasa gusar, kada, wah, napanrasa satu ka, Pak, na makkeda gurutta, amala'ta tu matu nalele ya tu. Pak, dena tu nalo mala pagali cindolo itu. Mama kada, lo napa le majai? De nalo mala pagali cindolo. Agatta lo nala, amala'ta mani, sempajatta, puasata, sekke'ta, ya mana beda lo nala tauwe. Ah, makkeda ka dena cocok, de usappa ya la masih. Jadi lesu ka Sengkaro, usappa, aku tanani koro, sebab deni guru itaro, aku tak katego biasa pak bulu cindolo, kalau som deni ga. Makkeda ka ama anrasa nai. Ah, kategi pole, kaga anakna ko sadini kan bisa, Pak, ka Jawa nasa, de isa kategi na lecce. Apa ga lesu kampong tidak, wah. Tapi engka to anna gurutta makkeda ku dena gaga pale iyaro, enggaranni bawa iyaro siaga pura muala gaganna tauwe. Nah, itu enggarang akar kai. Dena kura wekka 50. Apa, bayangkan iyaro kusanaweki, Pak, weh, sebenarnya sesso magoloki. Na 3 taung. Maka dena yawana 50 wen wisa na la masir. Jadi upakkeda bawang, na wangga bawang ni makkeda ekka 100. Wangga bane raja kamani walengi 50 na tana kelebbinna. Wangga bane 100. Kira-kira salin ero wettu iyaro sama si ingat harganya itu hari itu tak 200 rupiah. Si anu to? Si kaca. Nah, makkukkue kan ta 5000 si kaca. To? Nah, iyaro wettu enggera iyaro wettu ko ale menre ta sianu menre ta 500 rupiah. Menre ta 500 rupiah, Pak, wengngerang ku jokka ku kero anu, sentral. Wah, ada kadi 500 rupiah na diga. Jinna ni es anu. Ah, jadi dua kali ero. 500 rupiah kali 100. Kasih aga kira-kira itu. Seandainya ye esso wajai nappa kareke talinga, musti 5000 to, 5000 kali 100. Siaga ero? 500.000. Iyanaro diajarengngi. Tatoba ko Puang Allah Taala, nappa icelengi ero mas, atas nama mas itu. Ko pole de disessenna, iya mettokani makkeda ero biasa wanre ese'na. Ero pa biasa ku ri lapangan disseng tu Allah Taala. Teppani, niatkan. Yekko ne gurutta, yekko matti asere munri Puang Allah Taala natuntu'ko, makkeda pura tu kiringakko. Pura tu kiringakko. Mudah-mudahan dengan itu, de'na tu natuntu'ko matu, sawa. Kan pole mukiring kai, tega catatanna, iya, kan catatanna mali kai, pura tongakko nakiringa kai. Kita bisa lepas. Iya. Jadi niga na misseng kapappada kasusku, ya, lebbi miku linoki masiri. Iya. De'na risetega tu, aduh, bawang ni ajaran ni, ampelloken patau siji bagati. Niga na misseng to mate na anakta de to dissengi. Pak de paja to mabbene biasa. Fattamangani, niatkan, mudah-mudahan, insya Allah, de'na tu matu natuntu. Karena kalau natuntuki, ya to dega, malo dega, mana sarasata. Bangkeroki itu. Zaman belakang. Makanya ini namanya muhasabah diri. Ya, ranna-ranna madeceng aleta. Magai, kelak kita semua akan diadili oleh Allah. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna kapang mudah-mudahan barakah Puang Allah Ta'ala tomatoki maneng dan menjadikan Ramadan ini sebagai bahan training untuk kita. Kuloki mita berhasil Ramadatta, kumutu pura Ramalangi. Ya. Ya, kuloki berhasil, maka berhasil sedia Ramadangi. Kumatu pura Ramalang. Nah, ini kan tempat training ini. Kuloki mita berhasil Ramadan atau tidak, ku saliwenna. Magani, iko ibu-ibu, wettunna wettu mudepa na Ramalang, kesiagaki macai sesso siwenni. Ya, ke 20 macai sesso siwenni. Na pura Ramalang, ternyata wekka 7 mani wekka 5 macai, berarti berhasil Ramalangi. Iya, toh? Ya, ku biasa wettunna depa da Ramalang, makeddi-keddiki, maseke-sekeki, tama Ramalang. Setelah Ramadan, messu Ramalang, wih, mabessa-bessani. Berarti berhasil Ramalang. Kita peduli kepada orang, wettutta depa na Ramalang, wih, ya, kung kata maluhu, de gayu, rusu, lo, muria. Setelah Ramadan, masuk Ramadan, kita belajar, kita berpuasa, training, kita rasakan bagaimana itu orang yang kelaparan. Ternyata setelah Ramadan, awe, kung kaita to malupu tappa marsikke sedia titta, magattiki makkeda, kasi tauwe. Makna alko nanre kasi ke rumah, anu, berarti berhasil Ramalang. Tapi ku pada-pada mi bakal lebih anu mi bawai, berarti dia berhasil Ramalang. Jadi wettutta Ramalang ya makkutomi tu. Tidak ada manfaat yang bisa kita ambil dari bulan suci Ramadan. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan ke Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan berkah Allah Ta'ala. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya.